Ado ka di rumah apo tu, Bang? Banyak tu lah. Di dalamnya, wak, di sana kami, di sini tu, ka kami lakukan, ya, Wak. Iya. Kayaknyo secara langsung ndak buliah ado cak Mak Chandra. Amak jaleh anak acak, acak kamanakan cak Mak di studio tu. Protokoler. Bedan lah. Pak Ujang. Pak Ujang. Ya, Pak Ujang. Pak Ujang, tak sama. Nah. Oke, nanggap, Pak. Sebelum nonton video ini, jangan lupa untuk subscribe. Salam. Baju barisan, hah? Atau apa namanya? Baju barisan, apa namanya? Itu apa namanya? Awak lah lupo lo lah, lamo lah. Oi. Wah, umai je. Umai. Leh, Bapak dia leh. Yang Pak, apa? Leh, Pak. Sudah merah tu hitam tu. Kira lah hitam ya. Pak, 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 Pak. Durian mancung. Ya. Salam. Ya. Nah, itu. Salam tibonyo tu, ah. Pak, sorang lai. Iya. Kita pulang lah, boleh aja. Kumbang. Jadi, lah sampai, ya, lah sampai ke sini, ya. Udah. Assalamualaikum. Sama. Pokoknyo bani ni kok nak tibo tu saya tu kok apo? Yang mana tu? Iyo. Ah, gitu ya. Kalau le covid, bisa bantu. Kalau di dalam rumah, Ajo, Datuak Magek, dek desa suku ya. Agak apo dah Datuak Magek? Itu tu ndak sapadang di awak doh, raso. Tapi ka sampai ka ambo. Tapi itu jawab amak. Sampai amak, amak? Ya. Merasa hadir. Sudah lamo lah mangecek inyo. Hadir nanti. Jangan manjadi sandungan dari si pangka nanti. Jadi, tapi masalah Pandito Alam tadi tu karena kondisinyo ndak elok, ndak bae lah. Bila mau ambil ajo kesimpulan kali hari lah balalu malam, hadir malam itu. Lah sampai di Angku Datuak ni, eh? Ya. Lah sampai di Angku Datuak, di awak bapituah Angku Datuak, jo ma Angku Datuak. Ya. Ya, kok lah bataufiak baundu lah batingkek jonjang. Ya. Lah tantu pondok nan ka ditingkek. Ya, kami saran ajo ka pangulu dalam nagari dan Angku Datuak. Biaso Angku Datuak. Siapa saja? Ya. Bang, gitu aja. Kami dari sini aku, tadi Datuk Bendahara je, Datuk Bendahara. Ya. Mengenai orang tadi, Melayu. Ya. Yang pertamo, Datuak Manjoyo. Yang kaduo, Datuak Purbajo. Yang katigo, Mantri Pongkang. Yang kaompek, Panito Alam. Yang kalimo, Panito Rajo Kayo. Kaanam, Panito Mano. Bulan Caniago, Bulan Pongkang, Bulan Malayu, Bulan Jumat, Bulan Sukumbak. Agak bagus tu, Bulan Sati. Tengok ko, apo tu, ambiak ko duo tingkek jaja. Sampai di Pendopo, ya? Ya. Sampai di Pendopo, dan Pendopo, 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 di sana, gitu. Jadi,